Hnoi bun mbuo zungv muoz-doic, a'ciangv mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc dauh video wuov se dongh deix se ndau wuov ndie. Yie bun meih mbuo mangc naaic se ndie mbuo heuc zoux wuov diuh ganh nziaamv hei, fai ndau wuov Janx-Zei ninh heuc zoux wuov diuh gormx mauv. Aengx caux zengv ndau wuov Janx-Kaeqv ninh heuc zoux huyết đằng, oix mbuo Janx-Zei ninh porv daaih. Wuov hnangv huyết nor se ninh se benx nziaamv, aengx đằng se ninh se yietc diuh hmei. Huyết đằng naaic se hnangv hmei nziaamv. Weic zuqc naaiv se dongh mv diuh mbuo ganh nziaamv hei naaiv se ninh cuotv mv deix zung daaih siqv siqv nyei, ninh hnangv mbuo nyei nziaamv nor, se mbuo singx daaih heuc zoux ganh nziaamv hei. Ih hnoi naaiv yie aengx a'hneiv duqv zuiz taux mbuo muoz-doic dongh mv diuh ganh nziaamv hei ninh nyei jaax-zinh faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz haaix dauh mbuo oix mangc nyei nor mbuo siou liouh zengv mbuo mangc. Haaix dauh mbuo hiuv duqv nyaqc nor mbuo aengx mangc da'nyeic nyungc. Laengz zingh oc. Hneiv mbuo mienh muoz-doic cingx dangh duqv mangc zengv naaiv diuh se ndau wuov ganh nziaamv hei. Naaiv ninh cuotv deix zung daaih siqv siqv nyei, yietc hnangv mbuo nyei nziaamv nor ninh. Ninh gitv nyei buoz daaih naaiv, hnangv nziaamv nor naaiv oc. Mbuo muoz-doic mbuo zungv duqv mangc buatc aqv. Dongh diuh se ndie, yietc diuh ndie ninh zoux tengx mbuo mbiev nziaamv. Hnangv gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc tim nziaamv nyei, se meih mbuo nongc dongh diuh naaiv. Qiemx zuqc tim nziaamv nor mbuo nongc dongh diuh ninh yietc diuh ndie naaiv se henv. Hnangv mbuo gorngv butv baengc mienh yaac nongc duqv diuh, pin caangh mienh mbuo maiv butv baengc mv fungc nor mbuo yaac nongc dongh diuh ninh yaac la'sic yaauc. Weic zuqc diuh naaiv se ninh yietc diuh ndie mbiev hnangv. Guonv se mbuo yaac mv duqv nongc camv ziex ndaangc oc. Yietc nzunc mbuo nongc camv ziex se nongc taux 200 taux 300 nqaam hnangv. Hnangv naaiv yie oix gorngv taux ninh nyei jaax-zinh zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo yietc duqv hiuv duqv oc. Zinh ndaangc yie zungv gorngv nyaqc mv baac ih hnoi naaiv yie tengx wuov mienh maaiz duqv deix. Mbuo ganh mbuo yaac mingh lorz mv duqv. Ih hnoi yie gorngv deix daaih an zengv naaiv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx hiuv duqv. Maaih deix ndaangc wuov deix nor meih mbuo hiuv duqv nyaqc, nqa'haav deix jangx mangc yie nyei clip naaiv nor meih mbuo maiv hiuv duqv. Se ninh se nongc zoux haaix nyungc. Da'yietv ninh tengx mbuo mbiev nziaamv oc, haaix dauh nziaamv maiv gaux, se mbuo dorh diuh daaih mbiev nziaamv. Aengx da'nyeic nyei, nor wuov haaix dauh mienh sieqv mienh, sin yienc maiv yuonh, sin yienc maiv yuonh nor se mbuo dorh diuh daaih nongc. Liuz aqv, aengx da'faam nyei, ninh se ndau wuov yietc diuh zoux mbuo nyei nziaamv tong, nziec buoz lorh hlaaix. Mbuo zoux nziaamv-gauv tong daaih bun mbuo nyei buoz-zaux ninh maiv mbiex lorh hlaaix. Aengx da'feix nyei ndau wuov, gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nqorngv mun, mbuo nyei sin buoz-zaux nyuiz, mbuo nyei ga'ngunc zomv mun nyuiz, gorngv zunv aqv, mbuo dorh diuh daaih mbuo nongc diuh ganh nziaamv hei naaiv. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov, mienh muoz nyanc hnaangx mv kuv, nyanc hnaangx mv kuv nzuih, nor mbuo dorh diuh daaih, mbuo yaac dorh daaih hopv, mbuo dorh daaih nongc. Liuz aqv, yaac aengx la'sic yaauc daaih taux ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh zingh dorng bun gu'nguaaz hopv nyorx haaix ninh, haaix dauh mienh muoz ninh maaih nyorx mv gaux aqv, fai nyorx gaux nyei guonv mbuo aengx oix ndau wuov maaih nyorx camv deix bun gu'nguaaz hopv nor mbuo yaac dorh diuh daaih. Ninh yietc diuh ninh zoux ndie-mbiev, mbiev tengx gu'nguaaz maa maaih nyorx daaih bun gu'nguaaz hopv. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov mienh gorngv mienh gox mienh, mbuo nyei buoz-zing maiv nangc nziang, mienh gox mienh mbuo nyei buoz-zing mv nangc nziang nor meih mbuo gunv nongc diuh nongc yuonh deix nor ninh yaac tengx meih mbuo zoux duqv meih mbuo nyei buoz-zing nziang nyei orqc. Naaiv mbuo zuqc nongc lauh, nongc 3 hlaax nyieqc taux 6 hlaax nyieqc orqc. Gan zengv wuov mbuo gorngv hnangv nor deix, se ninh tengx duqv mbuo. Liuz aqv, aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo nyei hmien ndiemv ndiemv maaih nguaaic yaangh nyei nor meih mbuo yaac dorh diuh daaih nongc, dorh diuh daaih nongc ninh yaac tengx duqv meih mbuo yaauc. Caux zengv hnangv mbuo mienh muoz mbuo nyei, mbuo mienh jangc dorn mbuo kangv hopv diuv hopv mbie, hopv diuv hopv mbie camv, ninh zoux mbuo nyei hlaan ninh kangv waaic nor meih mbuo yaac dorh diuh daaih hopv. Caux zengv ndau wuov mienh gox mienh meih mbuo bueix mv duqv ndormc nor meih mbuo dorh diuh daaih nongc yaac tengx duqv meih mbuo zoux tengx mbuo ndau wuov kuiu nqormh orqc. Aengx caux zengv hnangv gorngv ndau wuov mienh sieqv mienh, mienh sieqv dorn, Mbuo hopv naaiv camv nor ninh tengx mbuo zoux mbuo nyei hmien njang, mbuo hmien njang-laangc oc, dongh diuh naaiv. Mv baac naaic se ndau wuov mbuo nongc zoux ndie nyei gauh guotv nor se mv diuh naaiv mbuo aengx, mienh muoz mbuo zuqc aengx haih faix fim mbuo mv duqv nongc camv. Yietc nzunc mbuo nongc taux 200 taux 300 nqaam naaic se camv jiex. Mbuo nongc camv nor se ninh aengx ndau wuov zoux mbuo nyei gang haih nqaai caux zengv mbuo aengx mingh lomc ninh mv tong, mingh biouv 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 nyei hnangv. Naaic se ndau wuov hnangv nor deix. Aengx cuotv daaih hnangv gorngv mbuo fungc deix nor nongc orqc. Hnangv da'beiv ndau wuov mbuo dorh daaih nongc mienh sieqv mienh nyei ndau wuov zingh nyanc maiv yuonh nor se mbuo nongc, mbuo fungc nor nongc. Hnangv doix taux naaic norm naaic nyungc mienh sieqv mienh ndau wuov zingh nyanc maiv yuonh nor hlaaix mbuo buoz-zing huaa, mbuo haiz sin nyuiz nor meih mbuo dorh mv diuh daaih. Mv diuh naaiv meih mbuo nongc 16 nqaam caux wuov diuh ikv mouv wuov. Yie gorngv ndau wuov ninh hnangv lungh nguaaic nor mv baac ninh nyei normh guan cuotv deix biangh siqv siqv nor wuov. Dongh diuh naaic 12 nqaam. Liuz caux zengv guqv nqaam, guqv nqaam wuov deix mbuo heuc zoux nghệ vàng wuov, yangh jangx yangh wuov, mv deix buo nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Meih mbuo gunv hopv yuonv yuonh nyei yietc hnoi hopv i nzunc. Meih mbuo hopv 5 hnoi taux 10 hnoi nor se ninh se tengx duqv meih mbuo. Liuz aqv, aengx hnangv gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei gaiv mun, cing-mborqc nyuiz nor se ninh maaih i nyungc. Da'yietv meih mbuo dorh mv diuh daaih caux zengv wuov diuh ndau wuov mbuo heuc zoux, maaih deix mienh muoz heuc zoux dongh wuov diuh faam-tiux yuoqc ninh nyei nzungh, caux zengv wuov diuh gorqv-suoqv caux laa lotv, caux zengv tien nien gietc mbuo heuc zoux ndie-cung wuov. Nor se mbuo dorh deix yietc zungv nongc guqv nqaam. Meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv nor se tengx duqv meih mbuo nyei gaiv mun caux ndau wuov cing-mborqc nyuiz naaiv. Aa fai se ndau wuov aengx maaih yietc diuh da'nyeic nyungc meih mbuo nongc dongh naaiv daaih zoux tengx meih mbuo ndau wuov cing-mborqc nyuiz caux meih mbuo nyei gaiv mun wuov se meih mbuo dorh diuh 16 nqaam dongh diuh caux diuh xuyên khung zinh ndaangc. Nyei hnoi yie maaih video yie ziux dongh wuov norm xuyên khung wuov caux zengv hmei mau, hmei mau, caux zengv maaih yietc diuh nyei nor heuc zoux gouc dikv nor wuov deix. Yie buo nyungc, yietc nyungc 12 nqaam meih mbuo dorh daaih zorpc zengv dongh diuh ndau wuov ganh nziaamv hmei naaiv, meih mbuo buov daaih hopv. Meih mbuo yietc hnoi hopv i taux buo nzunc. I taux buo nzunc. Meih mbuo gunv hopv yiem 5 hnoi taux 4 hnoi nor se ninh se tengx duqv meih mbuo ndau wuov, naaic meih mbuo gaiv mun caux cing-mborqc nyuiz wuov tengx duqv meih mbuo. Liuz aqv, aengx hnangv gorngv ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo a'kangv cuotv hanc, a'kangv cuotv hanc, cuotv hanc mau haic, mbuo nyei sin naaiv sic piex, mbuo nyanc mv duqv hnaangx nor, meih mbuo dorh diuh daaih nongc 90 nqaam dongh diuh naaiv meih mbuo nzaaux nzengc, buov wuom daaih hopv. Haaix dauh maaih ndau wuov mbuo nyei mienh jai, jai jaux, jai gaux orqc, wuov nor meih mbuo zorqv yietc i norm daaih zorpc zengv zoux benx torng daaih se meih mbuo gunv hnangv nor deix nyanc. Hnangv deix nyanc, nyanc 5 hnoi taux 4 hnoi nyungc se ninh se tengx duqv meih mbuo ninh la'sic yaauc oc dongh diuh naaiv. Haaix dauh mienh muoz, mienh gox mienh mbuo kouv nyanc mv duqv hnaangx nor meih mbuo gunv hnangv nor deix zoux. Meih mbuo gunv zoux camv nzunc deix nor se ninh se yaauc. Liuz hnangv gorngv taux ndau wuov mbuo a'cangv zinh ndaangc yie gorngv wuov mbuo nyei nziaamv maiv gaux nor se meih mbuo oix zuqc nongc camv jiex, nongc yiem 200 taux 300 nqaam wuov nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Meih mbuo an wuom camv deix, hopv lauh deix. Aa fai se aengx maaih yietc nyungc meih mbuo zoux, meih mbuo dorh hnangv a'cangv yie gorngv nor wuov dorh daaih aengx zorpc zengv diuv, meih mbuo an 1 litv taux 1 litv bienx diuv, meih mbuo dorh daaih ziemx zengv 4 hnoi 10 hnoi nyungc se meih mbuo dorh daaih hopv, yietc hnoi hopv i nzunc. Yietc hnoi hopv i nzunc wuov nyungc nor se ninh se tengx duqv meih mbuo la'sic camv oc dongh diuh naaiv. Mbuo mangc hnoi deix naaiv yietc nqanx ndie mv baac se ndau wuov ninh maaih camv nyungc jaax-zinh nyei, ninh tengx duqv meih mbuo la'sic camv nyei. Aengx caux zengv yietc diuh ndau wuov ninh mbuo zungv maiv haih, mbuo mv duqv la'kuqv se diuh naaiv se yietc diuh ndie-mbiev haaix dauh mienh muoz mbuo oix faaux nziangx nyei orqc, mbuo mienh gaaic mienh. Mienh gaaic mienh nor meih mbuo dorh diuh daaih nongc. Hnoi deix zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih se Yietc nzunc meih mbuo nongc taux 50 nqaam wuov nyungc meih mbuo an zengv 1 litv bienx wuom wuov nyungc. Meih mbuo buov buov taux haaix zanc ninh cingx 1 litv wuom wuov nyungc aqv nor meih mbuo dorh daaih hopv. Meih mbuo gunv hnangv nor deix nongc liuz 2 hlaax nyieqc taux 3 hlaax nyieqc, 2 hlaax nyieqc taux 3 hlaax nyieqc nor se meih mbuo se wuov hiuv duqv se ninh se faaux mv faaux oc. Hnangv da'beiv ih hnoi meih mbuo hopv meih mbuo se nziang, nziang liuz meih mbuo gunv nongc yuonh, nongc yuonh deix 2, 3 hlaax nyieqc liuz meih mbuo nziang nzunc se fungc gorngv naaiv zungv ndau wuov haih tengx meih mbuo faaux nziaamv nyei. Dongh diuh naaiv. Naaiv se yie gorngv daaih an se naaiv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv hnangv fungc nor zungv wuov aengx maaih deix yie gorngv mv gaengh zuqc nor haaix, ninh mv gaengh gaux nongc haaix mbuo aengx mienh muoz, haaix dauh mienh muoz ndie-sai mienh fai mbuo mv zeiz ndie-sai mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv dongh diuh ganh nziaamv hei ninh zoux haaix nyungc ndie, zoux nyungc baengc hnangv a'ciangv cuotv liuz a'ciangv yie gorngv wuov deix wuov nor mbuo yie aengx oix meih mbuo liemh nzoih yietc zungv mienh muoz caan jaa daaih bun yie, yie zoux hoc daaih yie zoux wuov buoqv video clip zoux taux buoqv ndie miev naaiv yie aengx hiuv duqv camv deix. Daaih se ndau wuov aengx tengx duqv mbuo mienh muoz orqc. Aengx gorngv taux haaix dauh mbuo mienh muoz nyei dorngx meih mbuo maaih dongh mv diuh ndie nor meih mbuo oix zuqc ganh mingh lorz nzuonx daaih. Hnangv naaiv se meih mbuo youc hnoi deix haih yietc nqanx nyei mbuo cingx daaih kuv dorh nzuonx daaih meih mbuo an zengv gu'nguaaic pangx fai an zengv guaix jaa aqv. Zoux nqaai daaih haaix zanc qiemx zuqc nongc meih mbuo zorqv cuotv daaih meih mbuo paaiv, paaiv daaih nongc yietc duqv. Mv fai se ndau wuov meih mbuo hnangv nor deix nyiemz ga'naaiv nyiemz nor mbuo kuv paaiv deix, paaiv daaih hnangv nor deix an zengv orqc. Zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih meih mbuo yietc liouh zengv taux ziangh hoc nor mbuo kungx hiuv duqv zorqv cuotv daaih nyau daaih buov hopv hnangv naaiv yietc yaauc. Liuz aqv aengx maaih yietc diuh ninh mbuo yaac aengx zoux nqaai daaih yaac ziemx diuv ninh yaac yaauc oc. Dongh diuh naaiv, diuh naaiv se ninh se heuc zoih se la'sic camv. Baac yie gorngv daaih maaih norm baav dorngx yie zungv aengx gorngv yietc i nzunc nor haaix nor se mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix guangc nquaih. Norm clip naaiv se yie oix zuiz taux mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh mienh muoz meih mbuo zuqc naaic nyungc baengc nyei, se meih mbuo duqv buatc liuz, duqv muangx liuz, duqv haiz liuz yie gorngv taux dongh mv diuh ganh nziaamv hei naaiv, se meih mbuo hiuv duqv aqv. Hiuv duqv se ninh se, o, mbuo zuqc nyungc baengc se mbuo zuqc ndortv nongc haaix diuh haaix diuh nor meih mbuo hiuv duqv. Hnangv nor deix aengx caux zengv diuh se yietc diuh wuov mbiev nziaamv haaix dauh mienh muoz qiemx zuqc tim nziaamv nyei nor se meih mbuo dorh diuh daaih, dorh diuh daaih nongc. Naaiv aengx caux zengv mbuo mienh muoz mbuo nyanc hopv mv kuv, nyanc nzuih baengx mv kuv, mbuo mienh jaic mienh lorh hlaaix, nor se yietc zungv mbuo nongc dongh diuh oc. Laengz zingh, laengz zingh mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo guangc zengv meih mbuo nyei ziangh hoc mangc yie ziux dongh norm clip naaiv. Fungc gorngv zungv ninh zungv aengx maaih camv norm dorngx yie gorngv daaih mv gaengh nzengc. Haaix dauh mienh muoz hiuv duqv nyei nor mbuo aengx caan jaa deix oc. Laengz zingh camv. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv ndau wuov zanc nor, buoz-ndoqv nyei bie aengx caux zengv ndau wuov, ziangx zengv subscribe caux zengv share norm clip daaih bun camv mienh muoz deix duqv hiuv duqv dongh mv diuh se ganh nziaamv hei ninh aengx tengx duqv mbuo mienh muoz camv nyungc nyei oc. Laengz zingh.